di Pekanbaru sai hu telepon doh di reject horo handphone mi siang manogo satu botari sai tanpa ima alai somarna rodo tuk so adok tuida marga bus hotua daksa hali dua hali be digabu si ho selfia sai holang membakar hirimto rohaki di baheko on mahatana parpu di siana tu hovito da selfia naso jadi ngotot ku beho salele koluki sai mai to olatnya bahu bunganda sai mai itu memang kohono marga selfie duko sahat tahu itu di Pekanbaru sai hu telepon doh di reject horo handphone mi siang manogo satu botari sai tanpa ima alai somarna rodo tuk so adok kuida marga bus hotua daksa hali dua hali be digabu si ho selfia sai holan membakar hirimdo rohaki di baheko on mahatana parpu di siana tu hovito da selfia naso jadi ngotot